Night Watcher. Midnight Watcher. Midnight Dry Cleaner. Jan sot lou le kipan thei lou hi. Mai lop hi. Tuni Sintex khat kichai, tui Sintex khat kifill kit, kichai kit ding tai. Jan le simbu chang lit. In vel hon la mang nei gam tauvin tin. Imu thip dap del gam u tai. Jacket ho hi e. Jacket lui ho. Tuni hi ka upa avon ho, abei nia patna khatcha kana don nailou ahin, phat jong akinei thei poi. Ama avon ho ma chu keiho in a kana umlou jeh uvin ka u laiya umnu in hoilai laiya, ahilouleh laiya um ho chengin hoilai lai nakoi u ham jong kahe chen poi, chuho jouse chu tunia chu Shillong a kahung kilhonpi nu, ka u nu toh ama von sese hi checking kabol lhon a, pai thei thei ho kapai lhon a, achuteng le koi thei thei ding ho hi kalhendoh lhon ahin, hiche ho lah a jong chun aman a-it dehset, ahoi jeh a a-it pa hilouvin, ipi ham, mihem hin von ikivon nom dehset khat hoi hih jongle aumin na. Hiche ho lah chun a branded man ahilouleh athah man, ahoi man a a-it ahipoi. Adei ti ding ham, adam laiya kaumkhom uva jong isop chaipeh le akiset le aloi loi jing. Hiche ho tabang na, hiche T-shirt ho tabang hi. Ama hin amun in, iti chunga kai jing nom isah khat aumin, hiche ho tabang ho jouse, a-it ho jouse hi. Tahi hoitah a sop thengpeh ding, ating le hoitah a packing bol a koipeh ding katin, ama mel la kinommo phah lou ding ahitan, avon neo neo um ho beh hi hoitah a packing bolpeh ding kati a. Sun le asat ji val jeh a chu jan le hin, nilhah langa patna chu kapai pan ahitan, atam thim in, nga vei gup vei lang kapai ahin na, aban le kin dang dang ho kaga potdoh kit toh, kahung lhun le kho thim kit tan, an ho kaneh kit le tahi kahung kithah pan ahin, kajipa hin einga jing ahin, avon ho hi kiphodoh kit hile, tin kijahdoh hile, namse nom kit jin na. Chujeh a chu tuchan chan a hi, jan vai vei mo hi vanga hi kaga boipi lhon ahin, kajipa jong fel mama in, ama chunga jong kakipah in. Branded ngen koi vanga nalui ta, anap ta. Alhana la kipohsah chai lou. Kajan sop lhon le. Tahi pung 11 val tan. Ti sop theng setna koitup ding. Lheptup kitna koitup peh ding ahi. Kasop theng lhon hin. Kajinu jong pon tho lheh jeng in ahi. Chu sese hung kichai le baro tero ti ho chu hung lhing mai thei. Ama lam kahi ti vet le vang chu kakichai vah hon lou ding ahin. Kei jong kajao ngai kit tai. Galjam hinkho aman khop set le. Van jouse kivan man talou. Gei dalhah kit tau. Van phona ding ong talou. Aket dina, tenti van phona. Khat na pei kit nalai, khat na sop kit nalai na. Ka pho ding dimset nalai. Chuvang chu a tho chu na. Chu sese hi machine a kisop but lou jeh chu laundry a kasop sah ahin. Ka upa ama choice bedsheet ho hi chu hi pha kha lou ahivang a, akoi koi jing. Chu hi koi koi jing jeh a chu laundry a kasop peh a jan nia chi hi. Ahung got phat le koi tup peh ding kati hi ama a khat ding a. Chutah le avon ho, chi ho jouse jong hi jan lhah chu kasop ahin. Chu hi avon ho hi ama um ta hih jongle sop theng peh a koi tup peh ding. Ama hi gal jou a pat na von anei tam ta hih in, amasa chu von ahou ahou ana hi in hijongle gal jou a hin von ho jong kalunglut tapoi atin, von ho jong ahivang a, aloi apai angailu atam jin ama hi. Aloi apai hon achohpeh ho jong aum thou in, aloi apai angailu a, von ho ana chohpeh ho, chu ho a branded tah tah jong chu aum in. Chu ho sese hi akiha von dehset ho aman daily use a na nei khat isop chai peh le khat na kivon pai pai. Aha kivon na ho, aha khat na ho hi. Ama mel a mu dinga sop theng a koi peh ding kati a kasop theng ahin. Ama um talou vang a, avon ho beh toh hin chen khom ding, um khom ding dan tan tin, kilungmon na ding hi tan tin, avon ho, a bedsheet ho. Chu sese hi hi.